tropicalnight.re. Donc, trois séjours à gagner, hein. Donc, la personne gagnante du jeu des trois séjours, il repart avec la totalité des trois séjours. C'est pas beau, ça ? Exactement. Ah, bah si, c'est beau. Et d'ailleurs, comme nou ofr trois séjours à la personne, après, si li vé invit anou pou, voilà, boir in ti cocktail, sans alcool, bien sûr. Mais voilà, nou pé pasé, nou va fé in ti direct live, et puis voilà, nou va rediffuser dans la prochaine émission, quoi, tu vois, là. N'importe quoi. Il passe toujours le message. Oui, ah, de toute façon, néna plein de messages à passer avec vous. Effectivement. Et néna toujours quand même des nuits d'hôtel, hein, parce que il est vrai que pour les jeux de Tropical Night, alors, non, mais fo donn tout, omoin la, tout demoun i zoué an mèm tan, hein. É omoin la, si banna i gingn la, nou apèl azot an dirèk. Allez, deuxième jeu, Coco. Ah, trop bien. Allez, deuxième jeu. Alors, deuxième jeu. Cette fois-ci, on va jouer pour l'hôtel le Floralis. Alors, donc, vous envoyez Floralis au 80 90, toujours, donc toujours le même numéro, hein. Et cette fois-ci, c'est un séjour pour deux personnes, avec petit déjeuner inclus également. Voilà. Donc, zot i anvoy Floralis par SMS au 80 90. C'est ça. Yes. Alors, Flo, èske ou néna des cadeaux à faire gagner, ou ? Ben, on s'était dit que Coco faisait ça tellement bien pour les hôtels. Donc moi, je parle des jeux pour 2021, alors c'est ça, hein ? Ouais. Yes, le jeu du moment, Flo, dis-nous tout. Dis-nous tout. Envoyé par SMS au 80 90, on envoie 2021. Yes. Donc, ce sera du 3 janvier 2021 au 31 janvier 2021 pour le dernier tirage au sort. Donc, ça se passera en trois SMS. Il y aura trois tirages au sort pour le dimanche, bah, aujourd'hui. Ensuite, un le 24 janvier, un le 31 janvier à 21h05. Donc, les cadeaux à gagner, c'est ça qui nous intéresse. Un coffret beauté de chez Floria Coiffure, plus DS du Niagara, ou 100 euros de bon d'achat chez Mel Boutique, ou un séjour pour deux personnes au chalet d'Horizon Nature. Ouais, bonne chance à tous. Voilà. Donc, may I repeat of the phrase ? Ouh là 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 là. Alors, quoi, ouh là là. Ou la fé sègn mon zorèy. Ah bon, zorèy i sègn déza ? Ah, avèk tout l'anglé konmsa la, oui, j'avoue. Mi éséy, mi éséy, hein. Mi éséy. Non, mi éséy, mi éséy, mi éséy. Parce que bientôt, nous aura un artiste anglais avec nous. Non, je plaisante. Mania, mania. Oui, omoin, ou fé le traductrice. Ma fé la traductrice. Eh, mais vous connaissez... Parce que ton anglais, ni laisse tomber, hein. Zot i èm, mé lé pa posib. Zot lé parèy Nel, an fèt, hein, zot lé barjo. Ah ben, c'est une émission de barjo en même temps, hein. C'est Girl Power, oui, non. Ouais. Alors, mi répèt, le jeu 2021, donc le premier tirage au sort, donc ça sera tout à l'heure à 21h05. Et bien évidemment, donc ça, alors, mi rectifie quand même Flo, hein, parce que lé vré qu'entre-temps, la dotation i vien shanzé. Néna toujours, alors, néna un coffret de beauté chez Floria Coiffure et DS du Niagara, ou bien un coffret de parfum. Voilà. Donc, c'est soit le coffret de beauté, soit le coffret de parfum, justement. Donc, nou va voir si la personne est gentille ou pas tout à l'heure. Donc, ce sera à 21h05. Zot i anvoy 2021 par SMS au 80 90, 2021 par SMS au 80 90. Et si zot i dékrosh zot téléfone, donc, à 21h05, zot i repart avec le cadeau. Voilà, tout simplement. 100 euros de bon d'achat, donc, à gagner dimanche prochain. Donc, dimanche prochain, zot i anvoy toujours, donc, 2021 par SMS au 80 90, 2021 par SMS au 80 90. Également, avant de balancer, justement, les offs de ce soir, le jeu, Aïe, aïe, aïe. le jeu objet mystère, donc, ça sera tout à l'heure avec Flo, hein, qui va détailler ça un petit peu plus en détail tout à l'heure, parce que le rendez-vous objet mystère, donc, à 21h, non, à 20h56 le dimanche 7 février. Mais ça sera tout à l'heure avec Flo pour plus en détail. Alors, ce soir, justement, donc, nou ofr azot deux chèques. Oui, deux chèques, c'est une nouveauté sur la radio. Deux chèques entre, là, donc, on a le premier chèque, donc 500 euros. Donc, si zot i vé gagner ce chèque de 500 euros, il vous suffit d'envoyer le chiffre 500 par SMS au 80 90. À 500 en chiffres, donc par SMS au 80 90. Également, 1000 euros, hein, donc en chiffres également. Donc 1000 euros en chiffres. Zot i anvoy 1000 par SMS au 80 90. 1000 par SMS au 80 90. Et effectivement, donc, néna la gagnante du jeu des 1000 euros qui va être présente lors lors de l'émission Plateau Télé, donc le dimanche 7 février 2021. Super, ça. Elle va récupérer son grand chèque. Voilà. C'est génial. Voilà, donc juste pour dir azot, effectivement, donc zot i pé participer é zot i pé remporter des cadeaux avec nous pour cette année. Les off de ce soir avec Dany, c'est parti. Votre rubrique préférée débarque, les off de Dany. Au secours, j'ai peur. Au secours, j'ai peur. Alors, Coco, quoi, quoi. Tu me fais peur parce que toute cette semaine, en fait, ma parti fé lérèr. Sé ke kan mi té koz avèk li sur Messenger, eh ben, défoi, mi té an rout, an trin de konduir é tousa, tousa. Donk, an fèt, mi té anvoy ali dé voko, mé mavé oublié in trik, sé ke mésyé i kaptir tout zafèr. Eh oui. Sé pou sa mi di ou ma la pèr, Flo. Tu vas goûter ce soir. Alors, oh là là. Alors, effectivement, effectivement. Bon, ou la anticipé la chose, voilà. En fait, non, mais je le sentais venir, hein. En fait, bon, effectivement, moin la pa bezoin fé l'enregistrement pour Coco. En fait, Coco, i anvoy automatiquement les off pou moin. Donc, c'est cool. Ça, c'est un travail de fait. Oh là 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 là. Mais bon, nou va komansé par Anaëlle d'ailleurs, parce que Anaëlle, dimanche dernier, elle était en mode comédie club, quand même. Nou ékout la première partie d'Anaëlle, justement. Ah, nou sava sur le standard juste avant. Allô ? Oui, allô, c'est en direct, s'il vous plaît ? Oui, c'est le direct à la radio. Ah, d'accord. Oui, c'est une réponse en direct sur la radio. Oui, nou lé en direct, la, madame. Ah, c'est monsieur. Oui, ah, monsieur, excusez-moi. Nou antann in ti pé mal, an fèt, avèk le retour, hein. Voilà, oui, c'est ça. Eskiz ali, lé pa méshan, hein. Oui, salut, ça va bien ? Oui, ça va, ou... Ça va, alors, c'est qui ? C'est Kevin. Ah, Kevin, tu nous appelles d'où ? Saint-Joseph. Hein ? Saint-Joseph. Ah, Saint-Joseph. Kevin, ça va, ou lé bien ? J'avais à Saint-Benoît. Hein ? Ben, une fois, j'étais vers Saint-Benoît. Ah, d'accord. Ah, ben. Dany lé partou, sa. Dany lé partou. Non, sé in fèr parske mi shant pou in éléksion Miss Saint-Benoît. É amoin osi, a la baz, mi lé komité Miss été 2021. É mi voudré invit aou kom shantèz, si sé posib. Kisa ? La shantèz, la. Ah, néna in shantèz parmi nou, alor. Ah, li parl d'Anaëlle, non ? Sé pa èl, la shantèz, la, mi voi, la ? Ah oui, bah, effectivement, oui, non, la, na pa de shantèz, la. Si, si, Coco i shant, èl. Néna shantèz karaoké, si, moin, mi shant, mé pa shantèz. Anaëlle, ce soir, ou pa ? Oui, Anaëlle, oui, Anaëlle. Koz, Anaëlle. Sé koi ? Anaëlle, koz, koz, Anaëlle. Anaëlle. Èl lé pa la ? Non, Anaëlle lé pa la, ya. Anaëlle lé pa la ce soir. Èl lé pa la ce soir. Ce soir, c'est moi, Coco, et puis il y a Flo. Ah, ça ressemble beaucoup. Voilà. Oui, Coco, i resanm in pé Anaëlle, li, de loin. Est-ce que c'est possible, ah bon ? D'entendre dire que vous avez une réponse en direct, mais je veux pas envie de... Comment ça se passe ? Hein ? Comment ça se passe ? Pour ? Ben, ou lé déza an dirèk, hein ? Oui, mais pas en vidéo. J'aimerais parler en direct, c'est ben... Ouais, ben, nou va, ah non, nou va, vizio, sé... Nou va rekontakt aou apré, inkièt pa ou. D'accord. Lé bon ? Merci. Est-ce que je peux passer une chanson de moi, si c'est possible ? Alors, ben, la programmation lé déza kalé pour ce soir, malheureusement. D'accord. Lé bon ? Ok, merci. Ce sera pour la prochaine fois. Merci en tout cas, Kevin. Merci de ton appel. À la prochaine fois. Merci. Allez, merci. Ciao, bye bye. Au revoir. Au revoir. Allez, nou sava sur les off de ce soir. Merci en tout cas. Si zot i vé apélé, zot i apèl sur le standard 06 93 488 996, également via les textos 06 92 170 862 pour les messages. Alors, oui, Anaëlle pour le Comedy Club, on écoute. Tousa lé bon pou le kor, pou la po é pou la flore intestinale é pou le foi. Donk, in plin de vitamine an manzan dé frui é légim. Donk, pou sela, bin, i sifi d'alé dan le magazin é ashté zot légim. Vien, vien, vien ashté mon légim, vien ashté mon légim. Alors, Anaëlle, quand elle est fatiguée, elle sort des conneries, mais j'adore. Ça, c'est cool. Non, mé sa fé konmsa lémision, hein, genre décalé en mode, tu vois, en mode, ou koz sérieux, mais en même temps, ou la gingn in ti blag, ou voi. Néna ta d'imoris i fé sa. Ébin, mi sa fé amoin la Anaëlle humoriste ce soir. Ouh là là. Ou té dékone su moin, té k'na lo do tourné, mé sera san moin. An lamour, moin la tro doné, é mèm malgré moin. Alor, kosa zot i pans de se off ? C'est vraiment Anaëlle Comedy Club. Moi, ça me rappelle des souvenirs parce que je l'ai vue et tout, donc j'avais les mimiques, j'avais tout en face de moi, quoi, donc c'était encore mieux, quoi. Alors, elle était déchaînée quand même dimanche. C'est ça. Ça, c'est la première. Ah, mais j'ai pas vu ça. Ça, c'est la première partie. On a même failli avoir droit à un battle entre Anaëlle et Jonah et tout. Enfin, c'était marrant, quoi. Ah oui, oui, d'ailleurs, je te salue, Jonah, big up, hein. Merci encore. C'est ça, c'est ça. Aïe, aïe, aïe. On retient ce battle, d'ailleurs. Bien sympathique. Voilà. Ah ouais, je te jure. Deuxième off, d'ailleurs, c'est la deuxième partie du Comedy Club avec Anaëlle. Té dékone su moin. Mé an trin fé lé kèr, hein. Ou shant pa, donk. La, ou vé fé Incroyable Talent é shanté. Tu te calmes, Anaëlle, hein. Alé, masé dan zèrb fré, donk. C'est vrai, Fo manz bonpé de zégim, zégim. Vien ashté mon zégim. Vien ashté mon zégim. Sousou par isi. Lo brèd par la. Lo brèd de Chine, lo brèd d'atèr. Lo brèd, tout sak ou vé. Tout kalité brèd ou néna. Sousine, sousaine, sousoine. Donk, i fo manz bonpé de brèd mintnan. Fini lo magré de kanar, fini lo foi gra. Sé zot foi fine gra astèr. Alors. Ok, ok, ok. Ma di azot, sé Anaëlle Comedy Club kan mèm, hein. Attention. Ah, ben là, oui, là. C'est ça. Allez. Zot la vi léta d'Anaëlle kan lé fatigé kan mèm, hein. Oui. Ça, c'est cool. Et là, nou va passer au troisième off de ce soir, d'ailleurs. Et Coco m'a devancé. Allez, allez. J'étais sûre que c'était pour ma poire, la prochaine. Eh ben, écoute, Coco. Bonne nuit, mon Dani. Au revoir, os. Menti, hein. Il a osé. Alors, t'as dit quoi ? Bon. Alors, j'adore parce que du coup, c'est des offs que mi fors pa, quoi, et que mi fors pa, quoi, donc. Ben oui, il a été fait naturellement, spontanément, mais couillonnement aussi, parce que la fé couillonne amoin, moin tousèl, quoi. Et même, néna quand même une voix off qui dit, quelle erreur ou la fé ? On écoute. Ah mon Dieu, quelle erreur ma parti fé. Mèt sa an fin d'émission, quoi, pou dir au revoir, hein. Spécial dédicace. Demoun sra jalou. Et ben voilà. Mais c'est pas possible. Et li balans tout an fèt, fo fèr. Votre rubrique préférée débarque, les off de Dani. Au secours, j'ai peur. Voilà, c'est Dani, ou la trap. C'était les off de ce soir. Ah là là, j'y crois. Ben, rigole là-haut, rigole là-haut, ben. Et ben voilà, donc les off à retrouver la semaine prochaine, comme chaque dimanche soir, d'ailleurs, dans votre émission. Voilà, donc, oui, voilà, tout le monde me dit ça. Enfin, tout le monde i di amoin sa. Également, donc, la rubrique Tropical Girl, c'est parti, le jingle. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Allez, donc c'est parti pour moi, c'est ça, Dani ? Oui. Yes. Alors, donc ce soir, moi, je vais m'adresser à notre belle langue créole. Yes. Donc, voilà, on va mettre ça en avant. Donc, on va se questionner sur la signification de mots, expressions, proverbes et sirandane. Est-ce que vous savez c'est quoi sirandane déjà ? Comment tu dis ? Sirandane. Ben, écoute, non, tu vas nous dire. Si je prononce bien en plus, hein. Ah ben, j'espère. Tout à l'heure, je prononce même pas comme ça. Sirandane. Donc, ben, c'est des devinettes en créole, en fait. Voilà. D'accord. Et ça sera toi mon cobaye ce soir, Coco. Moi ? Ah, mon Dieu Seigneur, sa fé ont amoin. Voilà, parce que Dany répond pas quand mi poz deux, trois questions. Oui, je fais la sourde oreille. Ah. Je fais la sourde oreille. Ah, d'accord. Ou fé zorèy koshon dan marmit poi, koi. Voilà, c'est ça. É bim. Voilà le proverbe. Voilà. Mais juste avant, On a des messages ? Oui, on a un petit message quand même. On salue quand même Mario, qui dit, bonsoir, souci sur la FM, apparemment ça coupe. D'accord. On va regarder aussi. Oui, ça coupe un peu. Moi, ça bug un peu, là. D'accord. Enfin, ouais, sur le direct aussi, ça bug un peu. Bon, voilà, on va, Moi, c'est impeccable, hein. Moi, y a pas de souci. Ok. Ah, tant mieux. Voilà, je continue alors, hein, Dany, hein ? Oui. C'est bon ? Alors, bah, peut-être, ça, je demande déjà, et puis après, peut-être s'il y a les auditeurs qui veulent, sur le direct, répondre déjà, et on reviendra dessus après, peut-être. Qu'est-ce que c'est un kaniki ? Ah, moi, je sais. Ah, tu sais. Bon, on garde ça pour plus tard, on verra s'il y en a qui réagissent. Voilà. Donc, on va enchaîner sur les proverbes, Coco. Ouais. Tu vas me dire quel proverbe correspond à « Il ne faut jamais dire qu'on ne peut pas faire quelque chose sans avoir essayé ». C'est super facile. Ah, ah. Pa kapab lé mor san éséyé. Bravo, Coco. Ah, yeah. Trop forte. Ensuite, alors, plaider le faux pour savoir le vrai. À quel proverbe créole ça correspond ? Pèz si la ké pou voir si i bouz. Alors, pèz si la tèt pou voir si la ké i bouz. La tèt, oui, pardon, eskiz amoin. Ma la mayé, ma la mayé, sé dimansh, eskiz amoin. Mé ou la konpri ke mi té koné. Voilà. Non, mais t'es trop forte, là. Pèz si la tèt pou voir si la ké i bouz, sa mèm, mèm. Ensuite, avec de la persévérance, on arrive à ses fins. Ah, ah, Coco. Et Dany, ça te dit rien, toi ? Ben, Dany i èd pa moin, hein. Sé sa. Voilà. Avec de la persévérance, on arrive à ses fins. Tipa, tipa, n'arivé. Tipa, tipa, n'arivé, voilà, sé sa, sé sa. Alors, il y aurait ça, mais c'est pas ce que je visais, Coco. Ah. Autre chose. Ben mince alors, moin mi té pans a sa dirèkteman. Je vais te donner des indices. Ouais, le début. Alors, avec ce petit outil, tu peux faire de grosses choses. Hein, ti ash i koup gro boi. Voilà, super. Eh. Bravo, Coco, t'es trop fort. L'intonation qu'elle a mis là, ah, c'est cool. Dany, Dany. Dany, mé sèl li la pou anrozistr amoin mèm pou sé off, li la. Non, bah, nou lé an dirèk. Koman... Ah, je sais pas, moi, je sais pas. Allez, on continue. On continue, alors. Alors, juste avant, pour les personnes qui nous arrivent sur la FM, d'ailleurs, donc, c'est votre émission Le Tropical Night Live Tour en ce moment avec Dany, Coco et Flo, justement, pour les proverbes, c'est ça ? Voilà, on continue avec un autre proverbe. Et Coco, elle est trop, trop forte. Ah non, je suis impressionnée. Arrête moukaté, Dany. Non, mais je te jure. Non, mais laisse ali, li moukat, mais en attendant, li répond pas. J'ai un chat dans la gorge. Ouais, ouais. Alors, nous continuons avec les chiens ne font pas des chats. Ben, le chien fait pas le chat. Alors, on a un encore, un autre plus, que m'y attendais plus. On change le bon animaux. Oui, fréquente le chien, i gingn le pis, in afèr konmsa, non ? C'est pas ça ? Non, c'est pas ça. Non, ça, c'est un autre truc encore, ça. Ben là, je sais pas, je donne ma langue au chat. Je sais plus. Alors, il faut changer. Au lieu de chien et chat, tu changes, tu mets d'autres animaux. Ben là, mi voi pi, moin. Coq, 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 coq. Le coq. Le coq ? La poule ? Non, mais j'ai pas dit coq, moi, là, quelqu'un. J'ai pas fait cocorico. J'ai fait quoi ? La poule ? La poule, i fé kot, kot, kot. Mais c'est quoi le proverbe, là ? La poul i ponn pa. Kèl ot animal i resanm la poul ? La poul i kotoi la poul souvan. I kotoi la poul. I fé koin, koin. In kanar. La poul i ponn pa in kanar. I ponn pa kanar. Kanar. Voilà. Kanar, kanar. Alors, maintenant, nous enchaînons sur les sirandanes. Kosa in shoz. Donc, des devinettes en créole, hein ? Yes. Prêt, Coco ? Vous êtes prêts ? Allez, largué, toujours paré. Eh, attends, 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 attends. C'est sur les fruits. Attends. Oui ? Sinon, vois si li koné le chiffre 7, s'il te plaît. Oh, té, ben, lé pa, hein, ou pran, ou pou Thomas, ou koi ? Sa i marsh k'avèk Thomas. Attends, ah, attends, mi apèl Thomas. Attends, mi apèl Thomas. Alors, Coco prêt alors, hein ? Allez, paré. Donc, faut trouver des fruits. Lé bon. Bonhomme gros panse, tèt an flèr. Bonhomme gros panse. Bonhomme quoi ? Bonhomme panse, tèt an flèr. Ça correspond à quel fruit, ça ? Alors, attends, attends. Ah, Coco, donne pas, si ou na la répons, donne pas. Alors, justement, nou va fé partisip aux auditeurs et aux auditrices de la radio ce soir. Donc, on redonne le proverbe, justement, Flo. On redonne le proverbe. La devinette la, ou vé, parske nou la déza demandé pou le kaniki, si zot i koné. Oui. Zot i anvoy in mésaz. Maintenant, pour la devinette sur les fruits. Voilà, donc, nou répèt la devinette. Alors, bonhomme, oui. Voilà, bonhomme gros panse, tèt an... Alors, répète parce que la coupé. Bonhomme gros panse, tèt an flèr. Tèt an flèr. Donc, certainement, gros ventre, quoi, un peu, voilà. Alors, si zot... Tèt an flèr. Alors, nou va lès justement demoun réponn. Si zot néna la répons, zot i apèl an dirèk à la radio, 06 93 488 996, 06 93 488 996, é néna in kado à la clé pour ce soir. Allez. Allez, bah oui, nou fé parti. On va continuer avec les devinettes, mais là, cette fois-ci, ce sera facile, hein, Coralie va trouver direct, là. Tu crois ? Alors, vas-y. Coralie, robe rouge, jupon blanc, soulier verni. Quel fruit ? Ah, di amoin sa, robe rouge. Robe rouge, jupon blanc. Jupon blanc, oui. Soulier verni. Ou la manzé na pa lontan. Létshi. Létshi, ma fille. É d'ayèr, mi pé pas zis in ti mésaz à un de mes voisins. Mi dira pa le nom, mé ah, mèrsi, mèrsi mon ti voizin shéri. Parske zot i koné koi ? Gras à ce cher voisin, eh ben, disons que cette année, pour la première fois, ma la pa ashèt in sèl kilo létshi. Moin té gingn létshi arivé à domicile directement. Lété tro bèl. Ben là, en plus, c'est bon, c'est sans dracanote. Mon Dieu Seigneur. C'est quand même des économies, hein, parce que des fois, là. Ah ouais. Et en plus, elle se la pète. Voilà. C'est bon. É sé ki out voizin d'ailleurs, Coco ? On va l'appeler. Eh ben, c'est le mari de ma chère voisine en haut, une copine à maman, et ben, franchement, ben, zot va rekonèt azot, zot i ékout amoin, zot va rekonèt azot. Zot i abit zis anlèr de shé moin, é in ti koup vréman trè, trè, trè zanti, koi. Ben, i fo zot i déménaz é vien abit a koté de shé moin. Parske la... Ah ben, n'importe quoi, sa, eh, chacun ses voisins, oui. Moi, j'aime les miennes, hein. Néna dé troi moun i èm pa zot voizin, sé normal. Mais bon, voilà. Voilà. Mais bon, c'est pas grave. Voilà. Et de toute façon, cher voisin de Coco, justement, hein, donc, oui, d'ici novembre, décembre, nou va apèl aou an dirèk pou voir koman rékipèr nout balo létshi. Voilà, si ou ékout anou ce soir. Il faut bien partager, hein. Ma fé in jeu en direct. Bah oui, attends, oh, faut bien, hein. Alors, on continue avec Coco. Alors, enfin, non, Flo. On continue. La pankor fini, oté, la, Coco, lès ali finir. Là, il faut que tu trouves celle-là. Vas-y. Là, il faut que tu trouves celle-là. Parce que là, ça te concerne, la Coco, hein. Aïe. De l'eau pendillée. Quel fruit ? La koko, la noix de coco, parske na dolo dedan é le koko, a la baz, li lé pandié, tank ou kas pa li. Ah, non. C'est simple. Oui, non. Non, c'est pas ça, c'est pas ça, Coco, non. Bravo, Coco. Mais si, c'est ça. Merci. C'est ça même. Koko. É boir lo koko. Ben oui, boir dolo koko. Alor, sa lo méyèr. Bah oui, ou néna dolo koko ? Hein ? Oui, je bois de l'eau coco, oui. Ah, d'accord. Le jeu de mots. Allez, et c'est... Voilà. Ensuite, on a un petit dernier devinette pou zot. La tèt mon granpèr lé plin la gal. Oh là là. Quel fruit. En plus, c'est le chien. La tèt mon granpèr lé plin la gal. La tèt mon granpèr lé plin la gal. Oh, ben, kosa i pé èt sa ? In afèr avèk in ta lo grin dedan ? Non ? Déza, ou imazine laspé la gal. Sé koman ? Sapoti. Non, sé pa sapoti. Laspé lo frui la, lé konmsa la, lé... Ah, in zak. In zak. Bravo, zak. Coco, lé tro for. Alor ! Ah, moin, sé sapoti. Non, mé, non, non, sé in zak. Bravo, Coco. Ah, ou lé tro for la. Ah oui. Eh, fanm devan, alé dèrièr. Voilà, Coco, il repart justement avec Coco. De l'eau. De l'eau coco. Voilà. En jus. In lit dolo koko pou Coco. Bon, en tout cas. Du coup, Dani, nou revien sur le mot kaniki, peut-être. Non, ben, nou va lésé, nou va lésé, nou va lésé. Nou atann ankor ? Nou atann ankor in ti pé. Lès ankor in pé de tan ? Nou ankor in ti pé. D'accord, mé bon. Il reste quand même 5 petites minutes, mais Coco, peut-être tu devais parler d'un truc pour ce soir. Voilà. Oui, alors pour les 5 dernières minutes, moin, mi té vé venir sur un sujet, parce que je sais pas si zot i koné, mais bon, sak i koné amoin personnellement, zot la dû remarquer que moin, mi zoué énormément de jeux sur Facebook. É mi gingn souvan, sé sa le pir. C'est ça. Et donc, tout demoun i arèt. Hein, je te jure. Eh, Florence la di aou, malheureux en jeu, heureux en amour. Ben non, malheureux en amour, heureux en jeu. Ben, crois-moi, provèrb la lé vré. Effectivement. Ah, moin, mi di aou, provèrb la lé vré. Alors, donc, tout sa pou dir azot, parce que du coup, sak la fé rir amoin, c'est que, ben, mi reçois des messages à chaque fois qu'il y a le tirage, l'Euromillion, My Million, le loto gagnant, La Réunion, par ici, par là-bas. Ben, tout mon bann prosh i arèt pa tèks amoin pou dir amoin, Coco, sa pa ou sa ? Coco, mi lé sir, sa sé ou la gagné. Coco, ah, ou mèm la gagné, koi. Mi di, marmay, non ! Moin, c'est sur le jeu de Facebook et en radio. Donc voilà, et moin, du coup, ma parti, ben, mène une petite enquête, regarder effectivement le nombre de gagnants, si effectivement La Réunion avait quand même pas mal de gagnants d'Euromillion et tout ça. Et là, moin la rès in pé kouyon parce que falé savoir, hein, moin, mi té koné pa personnellement, parce que lé rar que mi zoué. Eh ben, mi va zoué un petit peu plus souvent, marmay, hein, parce que figure azot que rien qu'à l'année 2020, la eu quand même cinq gagnants d'Euromillion. Je sais pas si zot i imazine cinq gagnants sur l'île. É lé impressionnant. Ah ouais, ouais. La eu de janvier, février, mois de juin, septembre, octobre. Chacun la gagné 1 million d'euros. Et le 1 million d'euros, c'est juste avec le code My Million. Est-ce que zot i koné la différence avec le code My Million et les chiffres que zot i coche ? Non, moi, je connais pas. Non, moi, non, non. Zot i koné pa. Eh ben, moin, du coup, comme mi di, moin, mi té pa très, très forte là-dedans, mais ma parti renseigne amoin. É mi pans ke sé sak la, sa pous amoin alé zoué in pé pli souvan, parske figir azot ke mèm si zot la pa mèt lé bon niméro, an fèt, sur zot gri, kom lé indiké, i sifi ke le kod My Million, donk le kod bar ke lé inskri sur zot tiké, i sifi ke se kod bar la, é ben, se soi in dé tiké My Million gagnan, é ben, zot i ranport le milion. Ah ouais ? Oui, é ben voilà. Alor, moin lé sir, La Rényon, kom partou dan le monn, in, mé moin, mi parl pou nou, in, bien sir. Moin lé sir ke néna bonpé de pèrsone ki, kom moin, mi avou, la fine ariv amoin, de prann mon tiké, de rogard dé niméro a la télé oubien sur internet, de vérifié tout lé kod é de voir ke, ben, tout mon bann niméro lété fo, koi, oubien té mank a dé, troi pré. Anfin, voilà. Donk, kosa ou fé ? Ben, ou trap out tiké, ou zèt. Ben, marmay, ne fé pu sèt érèr, s'il vous plaît, parske, du kou, mèm si le shif lé pa bon, zis le kod, i pé rann azot milionèr. É mintnan, zis in ti anekdot osi, parske moin té avèk mon méyèr ami yèr soir, é li la fé mont amoin in artik. Ma rès in pé kouyon, mi té vé partaz avèk lé zoditèr, parske mi koné pa si zot tout la vi. Néna in gagnan. Donk, sèt foi-si, sé du loto. Ékout bien, li la gagné 13 millions d'euros. Donk, la été piblié yèr sur in sit. 13 millions d'euros. É devine koman li la ranpli son jeu, s'il vous plaît. Au hasard ? Essaye de deviner. Ouais, demoun, an prinsip, défoi, Non ? Voilà, défoi, sé lé dat de nésans, défoi, i pé èt ankor, i pé èt dé niméro au hasard, i pé èt dé niméro fétish, i pé èt... Mé éséy d'imaziner kèk... Son numéro de plak, son numéro de plak. Il a mis un bandeau sur ses yeux, il a fait à l'aveugle. Alors, non, ni pour la plaque, ni pour le bandeau, mais Dany, à quelque chose près, il peut être des histoires comme ça. C'est pas une plaque de voiture, mais c'est des histoires de code barre. Eh ben. Ah, mi sa di azot, Esther. Alor, eh ben, figir azot ke li té tou sinpleman antrin rogard in anbalaz, dakor ? Li la lir lé shif du code barre é le boug la ranpli sa gri avèk lé shif de se code barre d'anbalaz. Eh ben, big up à monsieur, parce que 13 millions d'euros, li la gagné sur l'emballage d'une sauce piquante au restaurant, s'il vous plaît. Quand même. Mi jur. Oui. Ouais, ouais, c'est quand même, voilà, quoi. Anbalaz, alor, sa fé kolèksion d'anbalaz, voilà. Ouais, je te jure, ma copine la di amoin la mèm shoz yèr. La di amoin, la parti, sa rogardé, sa zoué in ti pé o azar avèk lé code barre, parske lé pa posib, té. Non, mais voilà, quoi. Tout ça pour vous dire que, ben, ma reprann in ti provèrb à la créole, hein, qui rejoint la rubrique de Marflo. Kan i di aou, la shans ti poul, sé pa sèk ti kanar, la. Sa mèm i di, non ? La shans ti poul la pa sèk ti kanar. Voilà. Eh ben, donk, voilà, in afèr konmsa mèm, hein. In afèr konmsa mèm. É toultan, moin antrin di sa. Parske demoun i di amoin toultan, oui, zoué in pé pou moin, fé in pé de jeu pou nou, apré donn anou kado. Mé marmay, i marsh pa konmsa. Ou akoz in afèr lé pou, lé pou. Parske rogard se monsieur-là, mes amis, in code barre d'emballage, li la gagn 13 millions d'euros. Donk, moin, mi di azot zis, il faut laisser parler le hasard, il faut laisser faire les choses et surtout, il faut être positif dans la vie. Le positif amène le positif. Voilà, ce sera ma note finale. On croise les doigts. Peut-être pas la note finale parce que Mamzelle Canel, non, Mamzelle Canel, Mamzelle Chanel, pardon. Oui. La di, in kaniki, est-ce que c'est un moins que rien ? Alors, je laisse Flo répondre. Moi, j'ai une autre définition, hein. Une autre définition. Maintenant, des fois, il peut transposer la définition, mettre sur, par extension, mais j'ai une autre définition. Donc, je dis ma définition ou pas ? Oui, allez, pourquoi ? Est-ce que je peux dire la mienne pour voir si c'est ce que je pense ou... Ouais. Oui. Pou moin, in kaniki, sé in ti zafèr, koi. I pé èt, kan i parl in ti marmay, i di, ah, gard le ti kaniki, koman lé mignon. Ouais, sé in ti shoz, in ti, voilà, sé sa, non ? C'est ça, voilà, une petite quantité, mais c'est le plus souvent sur les petits chiens. Voilà, ah, mais ça, je savais pas, par contre. Voilà. D'accord. D'accord. Voilà la bonne définition du kaniki pour ce soir. En tout cas, la rubrique Tropical Girl touche à sa fin, hein. Yes. Voilà. Mi mèt zis le jingle, là, tout de suite. À de suite. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Lâchez-vous en direct avec Dany et toute son équipe. Allez, de retour en tout cas sur Kréol FM ce soir avec Coco et Flo pour, bah, jusqu'à 22 heures. Dans un instant, donc, la pause également. N'est-ce pas, les girls ? Oui, bah oui, on est là, t'inquiète pas, on n'est pas parti quand même. Non, non, mais voilà. Non, ma oubli zis mont le potard. Zis parske zot té parl larzan zis avan. É d'ayèr, néna 500 euros à gagner ce soir. Donc jusqu'à 22 heures, 500 euros à gagner. Donc, zot i anvoy le chiffre, donc 500 par SMS au 80 90. 500 par SMS au 80 90. Également 1000 euros à gagner pour ce soir également. Donc, zot i anvoy 1000 par SMS au 80 90. Voilà, dans un instant, le tirage au sort. Donc, i rès ankor in ti pé de tan, i rès kan mèm 10 minit, hein, si zot i vé partisipé au jeu 2021. Zot i anvoy 2021 par SMS au 80 90, 2021 par SMS au 80 90. Et le tirage, ça sera en direct à la télé dans un instant sur Télé Kréol et bien évidemment en radio. On marque la pause, on aura également donc MC Box avec le titre Jamais. Donc, bah, ensuite la suite de la musique qui arrive. Voilà, parce que du coup, maintenant, en fait, maintenant, la pub qu'elle a repris la place, en fait. C'est pour ça. Ah. Allez, à tout de suite sur Kréol. À de suite. Suite. Lâchez-vous en direct avec Dany et toute son équipe. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Besoin de prendre soin de vous, de vous embellir, mais surtout passer un moment agréable avec notre esthéticienne ? Contactez Ambre Esthétique à Saint-Denis et vous resterez avec le sourire. Appelez au 06 92 72 23 41. Votre salon Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations, avec des produits naturels à base de plantes. Sur rendez-vous uniquement au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Du nouveau dans l'Est, Graphic Com, votre fabricant de publicité. Vous souhaitez promouvoir votre activité ? Graphic Com vous conseille dans la conception et la réalisation de votre image de marque. Graphic Com, votre spécialiste de la communication visuelle, vous propose notamment vos marquages sur véhicules, la création de vos enseignes et panneaux publicitaires traditionnels ou lumineux, vos impressions sur t-shirt en flocage, sérigraphie ou en broderie. Une large gamme d'objets publicitaires à découvrir, l'impression de vos cartes de visite et de vos flyers. Graphic Com, c'est aussi la fabrication de vos oriflammes et bâches publicitaires. Pour vos devis gratuits, un seul numéro, 06 92 707 801. 06 92 707 801. Des projets pour votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28. Kréol FM te joue les meilleurs hits et les meilleurs tubes. J'ai pris le temps de t'écrire, encore une nuit blanche que je passe dans le noir. Si je te parle de mes soucis, tu comprendras ma vie, tu n'auras plus d'espoir. J'ai préféré l'interdit, j'ai préféré toutes ces putes et j'ai gâché notre histoire.